Häerzlech wëllkomm bei dëser neier Sendung vun adr Tëlee mat nees Themen am Fokus vun der Covid-Kris. An hei sinn d'Haapttitele vun dëser Sendung. Wéinst de Restriktiounen am Kader vum Infektiounsschutz gi sëllegen Existenze muttwëlleg op d'Spill gesat. Déi aktuell Krisepolitik steet a kengem Verhältnis méi zu der gesondheetlecher Gefor an zu de Risike virum Coronavirus. Mir hu mat enger Maartfra geschwat, déi ëm hiert finanziellt Iwwerliewe kämpft. En normaalt Akafs a Konsumverhalen ass leider kaum nach méiglech. Kafkraaft erhalen a sech géint iwwerdriwwe Präishaussë wieren, dat fuerdert de Konsumenteschutz. Am Interview ass de President vun der ULC, Nico Hoffmann. Iwwerdeems de 5G-Réseau vun der Regierung weider gepusht gëtt, fuerderen iwwer 7.000 Bierger am Land, fir den Ëmbau op de 5G direkt ze stoppen. De President vun Akut, Jean Huss, an de Fernand Kartheiser sinn eis Invitéen zu dësem brisanten Thema. D'Regierung ass jo am Gaang Gesetzestexter auszeschaffen, déi an Zukunft d'Corona-Restriktioune solle reegelen. Dobäi geet et virop och ëm d'Aschränke vun eise perséinleche Fräiheeten. Bedenklech Punkte sinn zum Beispill déi forcéiert Hospitalisatioun fir Infizéierter a gepeffert Sanktiounen, déi fälleg ginn, wann d'Reglementer net respektéiert ginn. D'adr ka mat dësen Texter natierlech net liewen. A fir déi ze kommentéieren, begréissen ech elo de Roy Reding. Du hues dech intensiv mat de Corona-Gesetzer, deenen zukünftegen, befaasst. Roy, et ass guer net akzeptabel, denger Meenung no? Et ass absolut total inakzeptabel. Ech huele gären d'Analogie vum Dateschutz. Mir kennen jo déi Affär, wou déi Date bei der Justice a bei der Police vill ze vill laang gehale ginn, wou déi sech selwer net un d'Gesetzer halen a wou jo elo solle Reforme kommen. A wann s de da mat Leit schwätz, déi an deem Milieu schaffen, soen déi der, Ma et ass immens gutt, datt mer Zougrëff hunn op esou vill Daten, well dat hëlleft eis awer bei der Opklärung vun dësem oder deem, deeër Strofdot an esou weider. Jo, et läit an der Natur vun der Saach. De Staat wëll méiglechst vill Daten iwwer méiglechst vill Leit hunn. An ech soen ëmmer, wa mer bis esou wäit wieren, datt mer all en Chip hätten, ma da wéisst Der ëmmer, wie wou ass, da géif et guer kee Verbrieche méi gi wa s de net kéints opklären. A leider Gottes muss een do soen, déi Leit, déi dat heite geschriwwen hunn, dat si jo keng Politiker. Et si scho guer net Politiker aus der Chamber an et sinn och net Politiker aus der Regierung. Et si Bürokraten. An ech hunn d'Impressioun, wéi wann et Bürokrate gëtt, déi mengen, dat Buch 1984 vum George Orwell wier eng Gebrauchsanweisung. Ech fir mäin Deel, an ech mengen d'ganz Partei steet do hannendru wann ech dat soen, mir sinn der Meenung, datt dat eng Warnung wär an datt wa mer esou Texter. Warnung virum totalen Iwwerwaachungsstaat. Virum totalen Iwwerwaachungsstaat, ganz genee. Jo, wéi geet et elo weider, wa mer elo un Daten denken? Ech mengen, du has och elo rezent eng Kommissiounssëtzung. Wat gouf et do Neits? Jo, ebe just haut, net méi spéit wéi haut de Moien hate mer rieds, wou de Procureur général geschwat huet iwwert e proposéierten Text vun den Date bei der Police. An et ass genau dat derbäi erauskomm, wat ech elo gesot hunn. Dat heescht, wat mir méi Daten hunn, wat mer méi kënne Verbriechen opklären. Dat ass wouer, mee et ass eben radikal onvereinbar mat Dateschutz, mat Grondrechter vun de Bierger a mat fräiem Liewen an engem fräie Staat. Wat proposéiers du, respektiv d'ADR elo dofir an deem Kontext? Bon, dat alleréischt, wat mer proposéieren, ass, datt kee Gesetz däerf gestëmmt ginn, wat d'Grondrechter aschränkt, wann et net zumindest d'Verfassungsmajoritéit huet, dat heescht zwee Drëttel vun den Deputéierten. Da kënne mir et och nach net alleng verhënneren, mee zumindest eis Kollege vun der csv sinn da ganz kloer an der, an der Verantwortung, fir esou Saache wéi dat doten ze verhënneren. An dat Zweet, wourun ech geduecht hunn, och scho elo virun dësem Gesetz, och déi Reglementer, déi geholl gi sinn, hu jo zum Deel ganz staark agegraff a perséinlech Grondfräiheeten. An ech hu wëlles, do eng Propositioun ze déposéieren am Numm vun der adr, datt an Zukunft, wann nach eng Kéier en Ausnahmezoustand sollt kommen, egal wéinst enger Pandemie oder engem nuklearen Accident oder wat och ëmmer, datt de Bierger dann eng Méiglechkeet huet, fir u Geriicht ze goen, fir un d'Verfassungsgeriicht ze goen, an zwar op schnellem Wee e Référé ze maachen, fir feststellen ze loossen, ob verschidden Dispositiounen net radikal onvereinbar si mat eise verfassungsrechtlech garantéierte Rechter. An der Rei. Merci Roy fir dës Explikatiounen. Ëmmer gär, Dan. E Beruffsstand, dee ganz haart vun der sanitärer Kris getraff ass, dat sinn d'Maartleit. Iwwerdeems déi vum Frëschmaart nach mat engem bloen Aen dervukommen, ass d'Situatioun bei de Leit, déi Kleeder an Hauswuere verkafen, uerg. Keng Braderien, keen Oktavmäertche, keng Fouer an och soss vill ofgesote Fester uechter d'Land. Jee, schonn elo steet fest, datt déi Betraffen dëst Joer de gréissten Deel vun hirem Ëmsaz abéissen. Eng vun deene Persounen, déi wierklech haart getraff ass vun där Kris, ass d'Malou Prott. Wat kann een elo eigentlech generell soen, firwat ass dat och esou, datt Dir wierklech immens Problemer hutt, fir Iech elo erëm ze erkrabbelen? Kritt Der do och Steng an de Wee geluecht? A sech ass et esou, mir Maartsleit, mir halen eis jo net, Marché mensuel hu mer der net esou vill, dat sinn der 13, 14 Stéck de Mount. wou mer just moies 4 Stonne schaffen an de Rescht vum Joer hale mer eis ebe mat Eventer wéi Braderien, Oktav, Fouer, Weihnachtsmaart iwwer iwwer Waasser. Domadder maache mir eis Recette an domadder kënne mer halt iwwerliewen. Et ass ebe leider esou, dëst Joer, Braderien, alles an d'Waasser gefall, et ass alles annuléiert ginn, et ass keng Fouer, et ass keng Oktav. An déi 13 Monatsmäert, do ass kee Moartsmann, Fra, wou kann domadder iwwerliewen. Ech menge 4 Stonnen, 13 Deeg, 4 Stonnen schaffen, dat ass onméiglech. Ënnert anerem ass et jo nach esou, d'Leit hunn nach ëmmer Angscht. Déi eeler Leit, déi kommen trotzdeem nach net op de Moart, déi bleiwen ewech. Jo, mir kënnen net esou iwwerliewen, dat ass sécher. Dofir wollte mer halt eben en Appell maachen e bëssen un d'Gemengen oder un de Staat, ob se eis nach kënnen iergendwéi vläicht hëllefen, eng Plaz, wou mer kënne schaffen, eng Plaz, eng fix Plaz, wou mer eis kënnen histellen, wou mer kënnen eben déi aner Deeg, wou mer elo net, Monatsmäert, déi elo endlech opgaange sinn, ech mengen, hei ass elo mol déi éischt Kéier hei zu Péiteng dëse Mount, wou mer erëm däerfe schaffen, wou mer eis kënnen histellen, wou mer dann eist Geld kënne verdingen, dass mer iergendwéi kënnen iwwert d'Ronne kommen. Ech mengen, et ass keen, wann Der elo d'Moartsleit ronderëm frot, et ass keen, dee wëll, Op Staatskäschte liewen. Mir wëlle schaffen. Et ass jo net, wéi wa mer net wëllen. Mir wëlle schaffen. Voilà, Dir sot et grad, op Staatskäschte liewen. Et brauch een awer ab engem gewëssene Moment natierlech eng Hëllef, fir iwwerhaapt kënnen iwwer d'Ronnen ze kommen. Wéi war do Är perséinlech Situatioun? Do sidd Der jo och net ganz zefridden, wéi dat ofgelaf ass. Also iergendwéi gi mer an d'Dëppe geheit mat groussen, mat groussen Dénger, mat groussen, mat grousse Geschäfter, mat groussen, si soen zwar Micro-Sociétéit, Entreprisen an, an, an. Mee Moartsleit, déi kënnt awer net. Ech hunn Marchanden hei, déi hunn null kritt. Déi eng hunn déi eng kritt, déi hunn déi aner net kritt, well dann huet hei net geklappt, huet do net geklappt. Do sinn der jo, mee déi maachen dat net haaptberufflech. Mir hunn der, déi maachen dat haaptberufflech. Mir hunn der awer och, wou dann de Patron eben d'Rent kritt, mee déi Rent, déi hëlt dee fir privat ze liewen an déi vum Moart, déi hëlt dee fir säi Moart halt oprecht ze halen. Wat hëlleft dat em da während der Krisenzäit? E muss jo awer och privat kënnen iessen. En zitt jo doduercher näischt aus der Firma eraus, dovunner ofgesinn. Wéi ass iwwerhaapt d'Situatioun an enk fir Iech gewiescht? Bon, Dir krut eng Hëllef, wat fir eng war dat? Eng aner krut Der net, mengen ech. Kënnt Der do e bëssen erklären? Dat ass déi alleréischt Hëllef, déi krute mer. Déi zweet krute mer net. Dat waren déi 5.000 Euro, oder? Dat si 5.000 Euro, jo. Mee ech hunn och mat aner Moartsleit elo geschwat, déi sinn direkt fort. Där bezuelt Ären Depot oder Är Garage, wou Der Är Saachen dran hutt, där bezuelt. Deen een huet vläicht e Kredit lafe fir seng Camionnette. Déi Suen, déi sinn direkt fort. Ech mengen, dat war jo awer elo eng laang Zäit an kënnt jo och näischt era, wou een da kann d'Summerkollektioun kafen. Dat ass direkt fort, déi Saachen. Also. Voilà, wat wär da elo wierklech nach eng grouss Hoffnung fir Iech, wat Iech kéint hëllefen, fir iwwerhaapt emol, ass dat net einfach, och emol eng Plaz ze hunn, wou grad Dir och Maartleit am Textilberäich an Non-Food kënnt Är Saachen do verkafen? Well et gi jo wierklech Schwieregkeete fir Iech elo, fir iwwerhaapt kënnen u verschiddene Mäert deelzehuelen am Land. Dat ass eben dat, wat d'Maartsleit alleguerten, wou se vill kräischen, si froe gefrot, ob mer kënnen eng Ufro maachen oder ob mer kënnen en Appell maachen un d'Gemengen, un de Staat, ob se net iergendwou nach Plazen hunn, wou mer halt eben entweder en hallwen Dag moies, sief dat moies, mëttes oder e ganzen Dag, kënnen higoen an en klenge Moart ofhalen, wou mer kënne schaffen. Wat ebe schued ass, Dir gesitt och op verschidden Mäert hei a Lëtzebuerg, dat ech mengen, dat ass dat eenzegt Land, wou d'Mäert getrennt sinn, d'Alimentatioun vun der Net-Alimentatioun. Ech mengen, et ass just nach Diddeleng, wou mer zesummeschaffen, wou déi zwee Mäert eemol, mir däerfe jo och nëmmen eemol de Mount an en Duerf schaffe goen, Während déi, déi sinn. all Woch oder all zwee, all zweet Woch do. Mir dierfen nëmmen eemol de Mount kommen. Dat geet net duer. Déi schaffe moies a mëttes, mir schaffen ëmmer nëmme moies. An firwat trennen? Mir verstinn et net. Firwat goufen déi Saache getrennt? Gitt Der hei, firwat ginn d'Lëtzebuerger alleguerten hei op Arel an op Athus op de Moart? Well se do alles zesummen hunn. Se hunn d'Iesswueren an se hunn d'Textil zesummen. Hei am Land ass dat leider net de Fall, ausser op zwou, dräi Plazen. Awer, an déi, muss ech soen, déi Mäert, déi fonctionnéieren och. Déi zéie jo Leit un. Mär zéie Leit un, déi gi bei si. Si zéie Leit un, déi komme bei eis. D'Covid 19 Kris huet dozou gefouert, datt et am Commerce a bei verschiddenen Déngschtleeschtungen zum Deel zu drastesche Präiserhéijunge komm ass. D'Käschte vun der Kris dierfen op kee Fall eleng op den Endverbraucher ofgewälzt ginn. Dem Konsumenteschutz no dierft et elo net och nach zu enger sozialer Kris kommen. An hei am Studio begréissen ech elo den ULC-President Nico Hoffmann. Ass d'Regierung net awer ze wäit gaange mat hire Corona-Mesuren, op Käschte vun der Wirtschaft an och op Käschten zemools vun deene schaffende Leit? Jo, och wann ee ka generell soen, datt d'Kris selwer u sech generell net schlecht gemeeschtert ginn ass, esou muss een awer elo feststellen, wat den Exit-Strategie ubelaangt, datt déi e bësse méi holpreg u sech geschitt ass. Ech denken do virun allem un Domainer, selbstverständlech Wirtschaft wéi wéi Restauranten. Ech denken och virun allem un déi eeler Leit, ënner anerem déi a Fleege an Altersheimer sinn. Ech denken un eis Kanner an esou vir, wou mer eréischt dëser Deeg déi Diskussiounen an de Chamber an an der Ëffentlechkeet haten. Do versteet ee verschidde Saachen net. Jo, a ganz wichteg ass Iech och als Konsumenteschutz, dass d'Kafkraaft erhale bleift. Dat ass eng Saach. An och, dass et net zu Präiserhéijunge kënnt. Ech mengen, dat krut och ganz vill matgedeelt, dass eebe vill Betriber hir Präisser gehéicht hunn elo. Jo, ech mengen, et ass esou, datt een direkt nodeem et zu deene Lockerungen do am Fong komm ass, datt ee gemierkt huet, datt d'Präisspiral no uewe gedréint huet. A mir hunn an der ULC effektiv eng ganz Rei Reklamatiounen do kritt iwwer zu engem Deel drastesche Präiserhéijungen, sief dat bei Liewesmëttelen, sief dat bei all bei all och Déngschtleeschtungen an esou, wou een permanent u sech awer Reklamatiounen do am Fong hat. Och wa mir elo als ULC kënnen e gewëssent Verständnis opbréngen, wat d'Schwierigkeete vu Betriber, vu Geschäfter am Fong ubelaangt, esou appelléiere mir awer, dat ee muss oppassen, net dat een ze vill staark un deer Präisspiral do dréit, mee awer och kuckt, a wann et nëmme geet, effektiv fir op déi Augmentatioun, déi Präisaugmentatioun do ze verzichten. Eng Rei vill Reklamatioune krut Der och, wat de Problem vun de Borsuen ugeet, wou d'Butteker keng Borsue méi akzeptéiert hunn an esouguer elo nach zum Deel keng Borsuen akzeptéieren oder Kaarte virzéien. Wéi ass et domadder? Also dat war schonn effektiv e Punkt, wou jo jett Diskussiounen och an der Ëffentlechkeet waren, wou mer effektiv festgestallt hunn, datt eng ganz Rei Betriber, Geschäfte kee Borgeld méi u sech geholl huet. An do hu mer als ULC, ech mengen et waren iwwer 80 offiziell Reklamatiounen kritt, déi mer dann un och un de kompetente Finanzministère dann u sech weidergereecht hunn. Mee leider hu mer misse feststellen, datt dorops hin am Fong näischt geschitt ass. Keng Reaktioun vum zoustännege Ministère also? Do war keng Reaktioun vum zoustännege Ministère. Do hu mer en allgemenge Communiqué ass eng Kéier eraus, erauskomm, well mir hunn awer do eng Gesetzgebung, déi vum 27. Juli 2017 datéiert, dat wann een am Fong Borgeld refuséiert, dat een do kann eng Strof bis zu 250 Euro kréien. Et ass e Recht fir mat Borsuen ze bezuelen, wuel verstanen. Et ass e Recht fir mat Borsuen ze bezuelen. A fir eis ass et effektiv e bëssen traureg gewiescht, dat virun allem de kompetente Ministère sech selwer hei net un d'Gesetzer am Fong hält. Selbstverständlech, soe mir och, kann een iwwer déi Thematik kontrovers diskutéieren, mee eiser Meenung no geet et, wann een, wann elo d'Borgeld gänzlech ofschaaft, datt et dann a Richtung nach méi gliesene Mënsch geet, wou een an allen Domaine quasi kontrolléierbar ass an effektiv e grousst Stéck vu senger Fräiheet am Fong verléiert. Also fir eis ass et éischter e Schratt an déi modern Sklaverei wéi elo e richtege Fortschrëtt. Däitlech Wierder. Merci fir all dës Explikatiounen, dem ULC-President Nico Hoffmann. Jo, gär geschitt dat. Déi fënneft Generatioun vun der mobiller Telekommunikatioun ass weider staark an der Diskussioun. Dat zënter virun 3 Joer bal 200 Fuerscher an Dokteren en internationalen Opruff gemaach hunn, wou viru méigleche Gesondheetsrisiken duerch déi nei 5G-Technologie gewarnt an e Moratoire gefuerdert ginn ass. Deemno misst den Ausbau op de 5G sou laang gestoppt ginn, bis potentiell Risiken op déi mënschlech Gesondheet an och d'Ëmwelt duerch onofhängeg Wëssenschaftler iwwer eng Laangzäitstudie erfuerscht sinn. Ganz intensiv mam Dossier 5G befaasst ass den Aktiounsgrupp fir Ëmwelttoxikologie, d'AKUT heescht déi Organisatioun, a de President ass de Jean Huss, deen ech elo hei begréissen. An deem ass et och ganz wichteg, fir an deem Kontext hei seng politesch Neutralitéit ze ënnersträichen. Jo, ech mengen, déi 5G-Problematik, déi an der Tëschenzäit zu Petitiounen an der Chamber mat iwwer, mat Dausende vun Ënnerschrëfte gefouert huet, ass kee parteipoliteschen Thema. Et ass e Problem, deen all, all Partei an all interesséiert Bierger muss ugoen. An duerfir si mär vun ACUT hier selbstverständlech bereet, mat alle politesche Parteien, mat der Chamber, mam Gesondheetsministère, mat alle méiglechen Instanzen d'Problematik vun der Aféierung, der geplangtener Aféierung vu 5G ze diskutéieren. An ech muss soen, do gëtt et ganz vill kritesch Momenter, déi mer de Parteie kéinten iwwer wëssenschaftlech a medezinesch Studie matdeelen. Mär hu ganz grouss Bedenken, mär ënnerstëtzen och e Moratoire. Voilà, an déi gesondheetlech Bedenken, wat de 5G ugeet, déi si jo schonn zanter enger Zäitchen an der Politik awer ukomm. Ech erënneren och un déi Ausso vun der Bréisseler Ëmweltministesch, On n'est pas des rats de laboratoire, on stoppe le 5G. Jo, dat ass, dat ass richteg. An et ass jo net, si ass net déi eenzeg, déi elo zu Bréissel e Moratoire, also e provisoresche Stopp, provisoresche Stopp verfügt huet. Dat selwecht gëllt jo fir de Sëtz vun der Weltgesondheetsorganisatioun, d'Stad Genf an der Schwäiz. Och déi hunn dat gemat. An no, no der Stad Genf sinn eng Partie aner Kantonen no, nokomm. A finalement, viru Kuerzem, huet d'Schwäizer Regierung decidéiert, bis auf Weiteres op 5G ze verzichten, obschonn d'Aarbechte ganz wäit gedi waren, och d'Verträg praktesch schonn ofgeschloss. An hei zu Lëtzebuerg ass genau de Contraire am Fong. Mir hunn eng DP an och virun allem de Xavier Bettel, déi de 5G maximal pushe, kann ee bal soen. Jo, et ass, et ass esou, datt, vue datt ech gesot hunn, datt d'Parteipolitik mech an deem Kontext net, net interesséiert, all, mee all Partei ass gefuerdert, hir Responsabilitéiten ze huelen, och e Statsminister, a wierklech dann ze kucken, inwiewäit dat wierklech e Fortschritt ass fir eis Gesellschaft. Oder offen déi schéi Säiten do dervun, déi eis dann, déi eis dann ugebuede ginn, net contrecarréiert ginn, total contrecarréiert ginn duerch hir negativ Aspekter, virun allem op d'Gesondheet vum Mënsch, mee awer och op d'Ëmwelt an d'Flora a Fauna insgesamt, vun aneren Aspekter mol net ze schwätzen. Bon, wann elo an de Medien iwwer Fake News oder esouguer Verschwörungstheorien geschwat gëtt, Just wa virun de gesondheetleche Risike vum 5G gewarnt gëtt, domadder sidd Der jo wierklech absolut net d'accord. Nee, domadder kann ech absolut net d'accord sinn. An et geet net eleng och ëm d'Aféierung vu 5G. Mer hu schonn d'Situatioun haut mat deene bestehenden, mat där bestehender Strahlung, am Moment haaptsächlech also vun der 4G. An par rapport schonn zu deeër Strahlung gëtt et esou vill wëssenschaftlech a medezinesch Fuerschung a Studien, déi soen, datt Gesondheetsrisiken mat elektromagnéitesche Strahlen, och vum Typ 4G, scho verbonne sinn. Problem ass, wann elo nach 5G dobäi ass, riskéiert natierlech déi Strahlung nach méi intensiv ze ginn, Dat heescht, wéi laang, wat schätze Sie dann elo, Här Huss, wéi laang dauert dat dann elo? Dat heescht, mir hu wierklech zousätzlech Strahlung nach, well den 3G, 4G, zemools och d'G nach jorelaang wäerten erhale bleiwen. Jo, et ass esou, datt ze erwaarden ass, datt net 5G agefouert gëtt an déi aner automatesch dann domadder fort sinn. Ech mengen, do gëtt et eng Iwwergangszäit, déi fir mech schätzungsweis 10 Joer wäert sinn, bis alleguerten déi nei Apparater, bis d'Antennen opgebaut sinn, bis d'Leit nei Apparater kaaft hunn an esou virun. Besonnesch das Internet der Dinge, wou se soen am Smart Home, wann da, da muss jo och déi nei. Frigoen, déi solle kommen, déi Iech soen, wéini d'Mëllech ëmgeet, oder dat autonom Fueren anscheinend iwwer 5G, oder de Staubsauger, deen eleng Äert Zëmmer. Dat si jo alles déi wonnerschéi Verspriechen, mee et gëtt net, de Leit gëtt net gesot, datt se sech doduerch nach méi Stralung an hir eegen Haiser eranhuelen. An en totalen Iwwerwaachungsstaat och. Bon, dat ass en Aspekt, wou akut, dat ass en aneren Aspekt, mat deem akut, jo, mee dat ass elo net en Aspekt, wou akut sech domadder ëmgeet. Mee wat Fait, wat e Fait ass, dat ass, datt behaapt gëtt vun offizieller Stell zënter 20, 30 Joer, et ginn nëmmen thermesch, also Hëtzeeffete vun engem Handy beispillsweis, an et gi keng biologesch Effeten, déi eis Gesondheet schiedegen. An dat ass déi schlëmmste Fake News, déi ech an de leschten 20 Joer erlieft hunn. Et ginn iwwer 20.000 Studien, wëssenschaftlech Studien, déi Effekter, Gesondheetseffekter op deene verschiddenste Beräicher noweisen, bis hin zu Kriibs. An der Rei. Ech soen Merci fir dës däitlech Wierder. Merci fir de Besuch am Studio, Jean Huss. Gär geschitt. Fir iwwer weider Aspekter vun der geplangtener 5G-Technologie ze schwätzen, begréissen ech elo de Fernand Kartheiser. Moien Dan. Moie Fernand. Firwat ass d'ADR och ganz, ganz virsiichteg an deem Dossier 5G? Also et ass e ganz komplexen Dossier an ech mengen, et gëtt jo eng ëffentlech Diskussioun ëm e puer Deelaspekter vum Projet, notamment zum Beispill dee vun der Gesondheet, dee vläicht am prominentesten ass. Mee doriwwer eraus, et ass en ekonomesche Projet an et muss een en och ënnert deem Bléckwénkel kënne studéieren. Et ass e Projet, dee vun der Europäescher Unioun staark virugedriwwe gëtt. Et ass e Projet, deen nei Frequenzbänner bréngt, dee ganz vill zousätzlech Infrastrukture bedéngt, vill Antenne mat enger relativ klenger Portée. An déi Avantagen, déi ëmmer versprach ginn, nämlech datt et méiglech wär, en Internet of Things ze maachen, datt nei industriell Prozesser kënnten ageféiert ginn, datt d'Autoe kënnte ferngesteiert ginn, datt dat d'Rofluede vun Donnéeën aus dem Internet géing vill méi séier goen an esou weider, dat sinn am Abléck Behaaptungen, déi nach net verifizéierbar sinn, well och mir als Oppositionspartei, mir ginn net ganz vill gewuer an deem Dossier, wat wierklech elo lass ass. Mir hu regelméisseg als adr Question-parlementairen zu deem Thema gestallt, notamment fir ze kucken, Gëtt et déi Tester? Wat ass eigentlech d'Resultat vun deenen Tester? Ass et rentabel iwwerhaapt par rapport zu enger 4G-Technologie? Gëtt déi nach virunentwéckelt, wann de 5G bis do ass? Alles dat wësse mer net. An dann ass et natierlech ganz schwéier, och als politesch Partei, wéi definitiv ze soen, 't ass gutt, mir kënnen dat do matdroen oder net, well u sech schwamme mer an enger, an engem, an enger Onwëssenheet an dësem Dossier an dat ass natierlech net gutt. Och déi partizipativ Demokratie schéngt alt erëm eng Kéier, och am Dossier 5G, net richteg ze fonctionnéieren, kéint besser fonctionnéieren. Och do ass een als adr net zefridden, wëssend, datt eng ëffentlech Petitioun an der Chamber ass, déi iwwer 7.000 Ënnerschrëfte krut an eng Regierung, den 5G weider voll pusht. Jo, also ech mengen, dat ass wierklech eng eng Programmatik, déi an der an der Regierung ganz staark virsteet, dee 5G onbedéngt anzeféieren. Mir hunn déi Petitiounen an der Chamber, dat ass en Instrument, dat huet e limitéierte Wäert. Heiansdo huet et einfach dee Virdeel, datt et kann e Sujet emol an d'Diskussioun bréngen. Mee ganz dacks, wann d'Regierung dann net wëll, dann ass et awer och dat an nëmmen dat. Mir hunn als adr ëmmer iwwert déi lescht Joren, scho Joerzéngten eigentlech, zënter datt et eis gëtt, plädéiert fir eng richteg direkt Demokratie, fir d'Leit mat decidéieren ze loossen, e bësschen no Schwäizer Virbild, datt mer wierklech higinn a soen, hei, wann e Referendum ass, a mir si pro Referendum, da kënnen d'Leit jo mat decidéieren an da musse mer eis och un dat Resultat vun esou engem Referendum halen. An dann wäre mer och, wéi zum Beispill elo am Dossier 5G, gezwongen, d'Regierung wär gezwongen, fir wierklech déi Fakten op den Dësch ze leeën, souwuel an der Preventioun vun der Gesondheet, wéi och déi ekonomesch Aspekter, wéi déi technesch Aspekter, fir wierklech déi Technologie ze justifizéieren, wa se se da wierklech wëll, an dann d'Leit och als erwuesse Gespréichspartner wierklech an engem demokratesche Prozess ze respektéieren. An ech mengen, dat ass de grouse Virdeel vun deem, vun där Idee vum Referendum, dat ass, datt mir net iwwert d'Leit regéieren, mee mat de Leit. An ech mengen, dat ass dat, wat mir konsequent an eise Programmer wëlle verwierklechen. André, Merci fir dës däitlech Wierder, Fernand Kartheiser. Merci, Dan, fir den Interview. Gären. An da gi mer nach an d'Chamber, wou d'Regierung et mat der Wourecht net esou genee hëlt. Dobäi geet et ëm eng rezent Ausso vum Finanzminister Pierre Gramegna, dee gesot huet, datt dat heiten net de Moment ass, wou een d'Steiere eropsetzt, weder fir d'Leit nach fir d'Entreprisen. Freet sech awer, wéi et mat der geplangtener CO2-Steier ass. Ass dat keng Steiererhéijung, Här Minister? freet de Gast Gibéryen. Ech wollt déi Fro hei am Fong un den Här Statsminister stellen, an den Här Statsminister huet iwwer d'Verwaltung mech awer wësse gelooss, datt e léiwer hätt, ech géif déi un d'Madame Ëmweltministesch. Stellen a well mer fei Jonge sinn, maache mer dat dann nëmmen. Meng Fro, déi bezitt sech am Fong op den RTL-Interview vu gëschter Owend am Journal vum Finanzminister Här Gramegna, deen eng ganz kloer a fir mech positiv Ausso do gemeet huet op d'Fro, ob elo géife Steierhéijunge komme fir d'Staatsfinanzen ze sanéieren, huet den Här Gramegna geäntwert, Dat heiten ass elo net de Moment, wou ee muss Steieren eropsetzen, weder fir d'Leit nach fir d'Entreprisen. Dat versteet sech vum selwer. Et gëtt aner Perioden am Liewen, wou een esou Saache muss an d'A faassen. Dat ass eng Ausso, déi mir, wéi gesot, begréissen. A well mer schwätzen, datt e vu Perioden am Liewe schwätzt a wëssen, datt d'Finanzen an déi Kris hei nach wäert eng Rei vu Méint a Joren ubelaangen, si mer also frou, datt ee quasi kann dervun ausgoen, datt an dëser Legislaturperiod keng Steiererhéijungen däerfte ginn. Meng Fro, meng Fro, déi ech méi prezis duerfir wullt stellen un den Här Statsminister, D'Regierung hat virgesinn, a verschiddenen Etappen d'CO2-Steier an d'Lut ze erhéijen. An opgrond vun der Ausso vum Här Finanzminister gëtt jo dann och elo keng Erhéijung vun den CO2-Steiere gemeet. An ech wullt am Fong froen, wéi laang datt d'Regierung dann och gedenkt, keng CO2-Steiererhéijung ze maachen. Ech mengen, datt et hei zu Interpretatiounen och Ärersäits kumm, well a sech steet de Präis um CO2 deen de Prinzip ass vum Pollueur-payeur, an ech mengen, datt mer do d'Diskussiounen net sollte verwiesselen, dee steet am Klimaplang an déi gouf vun der Regierung ugeholl. Dat heescht, mir hunn a sech de sechsten Zwieleften plus den zwanzegste Fënneften mam Klimaplang d'Idee net opginn, datt mer am Kader vun der Steierreform, déi jo awer kënnt an un där mer als Regierung festhalen, en CO2 Präis wäerten aféieren an deen ass och dynamesch opgestallt an dorunner huet sech a sech näischt geännert. Dat wäert am Kader vun der Steierreform kommen a vill méi kann ech Iech à ce stade och net soe wéi dat, wat mer schonn an deene letzte Wochen a Méint ëmmer erëm och an der Press an op Question-parlementairë geäntwert hunn. Domadder wäre mer schonn um Enn vun dëser Juni-Sendung. Merci, datt Dir mat derbäi waart. Dir kënnt eis wéi gewinnt um Dock op der Tëlee, um Internet op adr.lu an op eiser Facebook-Säit suivéieren. Da ginn ech Iech nach Rendez-vous fir den zéngte Juli mat enger neier Sendung. Äddi!